Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha e-SABC lihaye. Ukubhiyozela ke inyanga yamanina siqaqambisa impumelelo yamanina kwezomthetho. Igqwetha uAlungile Madolo ongumlawuli weAlungile Madolo Incorporated, inkampani yamagqwetha wayisungula eMthatha. Siza kuxoxa ke ngohambo lwakhe olukhuthaza kakhulu kunye ke nokuqonda njengenina omncinci, inini elisakhulayo emthethweni, kwaye ke siphonononge ukuba yintoni iqhuba ukuthanda kwakhe ubulungisa. Alungile, masikubulise, sikwamkele, sibambe ngazibini ngexesha lakho namhlanje. Hi Sisi, enkosi kakhulu. Wow. Ndiyafuna ukuqonda ngaphambi kokuba mhlawumbe singene nzulu, ndivumele ndithi Happy Women's Month. Thank you so much. Yintoni eyakhuthaza ukuba ulandele ikhondo kulo msebenzi wobugqwetha, kwaye ucinga ukuba uhambo lwakho lungawakhuthaza njani amanina aselula? Sentsho yonke le nto uyiqale kwiphondo laseMpuma Koloni. Siyaqonda into yokuba neliphondo noko xa kuziwa kumathuba kungathi mhlawumbe kukhona kokuxhokokreka. Kutheni nje uqale kwezomthetho? Hello. Siyakuva sisiwam. So your question is? Kutheni nje, intoni ekhuthazileyo into yokubana uqale kwezomthetho? Passion. It's basically passion, and I can't say there's any better encouragement than just kaloku xa sikhula ndithi sonke sine-dreams and you know but I want to be this, I want to be that. So it is the passion ke ngokuba okay, I think this is what I'm destined for. So zange nje ulandele i-passion kodwa waqonda ukubana mawuqale into enegama lakho phakathi, your own law firm, iAlungile Madolo Incorporated. Uneminyaka engama-25 nje ubudala, kwaye ungathi mhlawumbe imingeni okanye imicelimngeni athe wabe kanti ujamelana nayo ithini? Kwaye ndiyafuna nje uzama ukulungisa uTims wakho sikwazi ukukubona kakuhle. Aningiboni ngo? Sikubona kahle ke ngoku. Yes, okay, perfect. Fine. So your question was imicelimngeni, the challenges? Yes, the challenges. Okay, fine. No man, akho challenges zingako per se, besides scarcity of clientele, ukunqaba kwe clients, you see. And then ibe yi financial mhlawumbi imali yokuqhubeleka to keep the business afloat. Yeah. You see, because business yethu kakhulu it needs imali more than anything. So ezona challenges zikhona, besides zona ke we can't mention being a woman as a challenge anymore, because ngoku noko we are living in a democratic world, and abantu ibangena, yes, ayikangeni ncam laa nto uba a woman can also be an attorney too, but ingena ezingqondweni zabo. So noko it's a lesson on each day. Otherwise kukunqaba kwe-clients nemali. And ndiyayithanda kakhulu into ichaphazelayo into yokubana noko ngoku kuyabonakala into yokubana sesisenkululekweni, awusikwazi ukubalula into yokubana inina ingaba yinto engumqobo. Ucinga uba mhlawumbe icandelo lezomthetho lingawaxhasa njani amanina bhetele, ingakumbi ixhobisa abasetyhini, ingakumbi abaphuma kumakhaya esingatsho into yokubana akathathi ntweni? Akho nto ingako besides the fact that ngathi we can all do this. Ayina-gender yonke le nto. It's about what you want as a person. Le nto wena uyifunayo. If wena ufuna loo nto as ungumntu, like if ufuna uba ligqwetha, it's not a matter of why intombazana, why indoda, why intoni. For as long as uba xa uyifuna, you can do it as a woman. Siyaqonda into yokubana wena Alungile mininzi imicelimngeni amanina ajamelene nayo, ingakumbi xa sawujonga kumcimbi we-gender based violence. You know, xa ndifunda ngendaba yokuthi le law firm yakho iseMthatha, ndicinga ibali elikhwanqisayo likanamhla owathi mhlambe wabulawa ezandleni zendoda. Sentsho zithe gqolo ukuxhaphaka iziganeko ezinje. Ucinga uba mhlawumbe indima yakho ne-law firm yakho eyona ndima iphambili eqinisekiseni ubulungisa kumanina?
Hey, it's a very critical topic, Lendoza nayo GBV. I so wish that we could know that now it's really not up to us as women. It is up to men to stop whatever that they are doing. Lano, it's up to the perpetrator now, because there is nothing we are doing wrong. Umzekelo, we can't say let's talk about rape. We can't say abantu mabanxibe in a certain way khona ukuze babe kanti bazoba set free because nabantwana bayareyithwa and abantwana bazihlelele endlini. You get what I'm trying to say? Eyona nto ndizama uyithetha yinto yoba really now it's nothing the firm can do, it's nothing us as attorneys asemthatha akho nto ingenziwa also nangabantu bangaphandle engaze ibe iyanceda at this point. It is up to the perpetrator ngokuba banqandane babizane banqandane kube bhetele. But ke we can also remember that ukhona nabantu abangoosisi abazenzayo izinto ezimbi ezinje, meaning that also nathi singamanina masizame indlela zokuziphatha bhetele ukuze, because sasike sane-case mos apho kwakusithiwa khona umuntu ongubhuti obulewe yi-girlfriend yakhe, meaning that nathi we have nathi sinegalelo kule nto ye-GBV. So basically we need to do better sisonke in the society. And ndizawuphinde ndithi gqolo ukuchaphazela imicimbi engathi iaffecta kakhulu imthatha kuba nephondo laseMpuma Koloni liye labandakanya njengamanye amaphondo esingathi into yokubana aphambili kulwaphulomthetho. Xa sizawujonga nomba we-extortion senditsho ulinina ziqhubeka zonke izinto nezi cases ziza kuwe, ndiqinisekile into yokubana nawe ngokwe-emotions uqinisekisa njani into yokubana uqhube ngokomthetho without having to apply your emotions ngokomsebenzi wakho? Uthi ndiqinisekisa kanjani uba ndiyathini khona la gama khandilive? Yes, uqinisekisa njani into yokubana funeke waphule okanye ubambe umthetho without having to attach your emotions kuba la mabali ezizinto ezenzeka kwindawo ekungqongileyo wena? Okay, so uzama ukuyibeka in a sense that ndifumane client and that has committed into ze-extortion and Yes. basically wena sisiwami into yoba funeka into yokuqala, first things first, apha emsebenzini wethu whatever happens, yes uyazifaka ezihlangeni ze-client kodwa ungeni ngentliziyo yakho, ungafight depression. So basically whatever happens apha emsebenzini and mna as a person andingeni ngentliziyo yam. Because I know but I have life after work and I can't compromise, and yes, I can't compromise ubomi bam after work. And ukuba, because I'm a mother, remember ne? So if ndizothatha izinto ezenzeka apha emsebenzini ndizifake engqondweni ndizifake entliziyweni, which means that xa ndifike ekhaya andizofike ndibe ngumama oqotho emntaneni wam, andizofike ndibe ngumntana orayithi ebazalini, andizofike ndibe yisister right kwii-siblings zam. So whatever happens, umzekelo ezi zinto ze-extortion and well zona ke andizazi ncam ke ngoba I try to run away from them as much as I can. Ndingumntu oligwala noko, so ndiyazoyika nam as a person. I love that. And I mean ungathi mhlawumbe ngabaphi abantu ingakumbi xa sizawujonga kumanina othi ujongele kubo ongathi into yokubana uyarhalela into yokubana ungcambaze ulandele ikhondo labo kwezomthetho? Okay, fine. Yo, there's this lady ne that I like so much. She even knows, but akaziwa ke yena akangumntu waziwayo ngabantu yabo. She goes by the name of Uzipho Zuba. She's married now, but can't kahle ifani yabo yasemtshatweni wakhe. That woman studied LLB nandisemveni kwakhe esikolweni. And then graduate. After graduation she opened her practice and nyhani ndandiqonda uba ndifuna ungcambaza ezinyaweni zalo sisi. Ifani ke into yoba I think ndisangcambaza kuzo in a way ngoba she is everything I would want to be xa ndimdala. Wow.
And speaking about everything that you'd want to be, ungathi mhlawumbe xa ujonga ikamva lakho, ikamva could be tomorrow, ingaba into ya next week, ingaba xa kuphela unyaka, or even in the next 10 years. Ungathi mhlawumbe uzibona kweliphi inqanaba? Is what I didn't mali. Okay, fine. I would love in maybe, let's say, 5 years to come from now, to be a magistrate. And then let's say in a 10 years period, then I would love to be a judge of the High Court. Yeah. I would love that. And ndiyakuthanda ungena kwi-big spaces, ndiyazithanda ii-challenges ndingene kwindawo ndiqonda uba akungenwa apha ndibe ndiqonda mna ndiyafohla, because I believe in God, you see. So I want to ndirhalela ukuexplora indawo ngendawo whilst I'm still young, so that xa kufika i-age ethile ndibe ndiqonda I've done it, sendikhe ndayenza. And ubomi bufuna ngenene usebenzise inkani, and singatsho wena Alungile into yokubana you are living a proof that possibilities are endless. Inqinisekile kusekhona amantombazana asakhulayo ajonge lukhulu kuwaqonda into yokubana xa bekujonga nabo bezibona befana nawe. Ilizwi oliphosayo kwinina namhlanje bambi bathi hayi andiliboni mhlawumbe iphupha lam lingafezeka, be it yi-background endisuka kuyo or zii-disappointments endithe ndahlangabezana nazo emhlabeni. Amazwe enkuthazo uqinisekisa into yokubana naye iphupha lakhe liyafezeka, athini? Oh, okay, fine. I want to tell them into yoba siphila ebomini obune-disappointments. Siphila ebomini ngemicelimngeni. And then siphinde siphile ebomini obune-opinions zabantu ngathi. So into endingaske ndibaxelele yona is that quoting from Philippians 3, that banokuzenza zonke izinto bekulo bomelezayo nguKristu. That is there is nothing umuntu angayenza engekhe yenzeke. Yeah. And especially xa ekholwa. Into inye it's determination. Yeah. Faith nenantsika nokuzixelela uba okay fine, I want to, ikhona laa nto ithi le nto ubugqiba uyithethe uba funeka usebenzise inkani, just give it a try. Siphile ebomini obune-trials and tribulations, ngenye ixesha uzofeyila, ngenye ixesha uzowina, but as long as you still have time, yitraye ubone uba iza kubeka phi na. Enye ingabeka kude, enye ingadropha nalapha endleleni. Noba idrophile endleleni, it's still okay. Noba uqhubelekile nayo, it's still okay. Another example, uba ndingenza umzekelo ngam, ndidla ngothi xa bendikhe ndathi ndincokola ndathi ndandingarhaleli kakhulu ukuvula ifem yam initially, but ndayibona uba le nto ye-employment by another person iza kade. Ndayitraya into yo-aplaya emisebenzini, ndayitraya andathathwa. Kodwa ndavula ifem yam, uThixo wandibabala ngee-clients, ndinazo ii-clients zininzi. Laa nto ithi ke ngoku I tried the other one, ayandisebenzela, kanti le ndiyitrayayo yesibini yeyona nto endiyibizelweyo nguThixo, yeyona nto e-right for mna. So basically, masisebenziseni inkani guys, let's give it a try. Abantu xa bekwehlisela phantsi ungavumi ngawe, ngena ngokuba kwehlisela phantsi. Ungavumi ngawe, ndiyayithanda le nto ibalulayo kuba kutsho ukuthi kwiingxuba kaxaka ojongana nazo funeka uzijonge njenge-stepping ladder kwinqanaba elizayo. Into nawe othi mhlawumbe uyiphilile, akulunganga ngapha kodwa kulungile ngapha. Into ethi ukuchitheka kobisi kukulingwa kwamasi, kukulunga kwamasi. Xa siqala siyiqongqotha, abantu bakulandela phi xa bekufuna? Umuntu oqonda into yokubana hayi sendifuna ukulandela umsebenzi wakhe, okanye nam ndiyafuna mhlawumbi into yokubana ndibe yi-client yalo sisi. Ndi-based eMthatha. However, ndinazo ii-clients ezi-outside eMthatha.
ndifumaneka ku-047 531 3476 okanye kwi-email address ethi eyona730@gmail.com, eyona730@gmail.com. I-office yam eMthatha ise-71 Cumberland Street. But ke ndibona on appointment because uyakwazi ufika ndingekho ndise-court or maybe somewhere else. So ndifumaneka apho. I-personal number ke ndaye kunikisa ngayo on public spaces, abantu bafowunele i-personal reasons zabo. Bayakuthi want. Yo! Say it again. Alungile enkosi kakhulu. Well, not that I blame them. Senjo umhle ulelo gqiyazana liphezulu nengqondo yakho ithe nqukuva nobuso buthe nqukuva. Enkosi kakhulu ngokwabelana nathi. Sikunqonelela konke okuhle kuhambo lwakho kwezomthetho, anga amaphupho wakho angafezeke, uqhubeke nokukhuthaza namanina asakhulayo athi chuncembe enyathele ezinyaweni zakho. Enkosi kakhulu benosiko lomnandi. Enkosi kakhulu Kholosa, thank you. Right, mbukeli we-SABC lihaye besitha nalo kaloku igqwetha uAlungile Madolo ongumlawuli we-Alungile Madolo Incorporated, inkampani ke yamagqwetha wayisungula ngokunokwakhe pha kwiphondo laseMthatha okanye kwiphondo laseMpuma Koloni eMthatha. Kanti ke mbukeli ngoku masithi qhwisi bhatala amatyala ungagungqi, bukele i-SABC lihaye.